א גוטן טייערע חשוב'ע אידן, היינט וויל איך רעדן וועגן breathing, אטעמען, וואסערע effect דאס האט אויף א מענטש, און פארוואס ס'האט א effect אויף א מענטש, און וויאזוי מ'קען actually אריינגיין אין די breathing, און פארוואסערע benefits דו קענסט האבן פון דעם, און וויאזוי דו connect סט דיך מיטן באשעפער מיט דעם. so breathing איז simple אין אידיש געזאגט אטעמען. יעצט אונז אטעמער א גאנצע צייט. יא. יעדע מענטש אטעמט. אן קיין אטעמען פינף סעקונדעס איז מען נישט דא. איז מען נישט conscious. און so נשימה איז די לשון קודש ווארט אויף אטעמען אויף breathing. נשימה איז די זעלבע אותיות ווי נשמה. פארוואס? ווייל דאס געבט די חיות און די oxygen צו די brain צו די גאנצע גוף וואס דאס טוט ארומטראגן די oxygen אין די גאנצע גוף און דאס געבט לעבן פאר די גאנצע מענטש. so ס'איז זייער וויכטיג יעדער זאל וויסן אז אזוי ווי יעדע מענטש קוקט אויס אנדערש, אזוי ווי יעדע מענטש טראכט אנדערש, אזוי ווי יעדע מענטש פארשטייט אנדערש, איז אויכעט די זעלבע זאך מיט אטעמען. די breathing אין די מענטש איז completely אנדערש אין יעדע מענטש, ס'איז unique, ס'איז דא מיליאנער ביליאנער מענטשן אויף די וועלט, און יעדער איינער אטעמט אנדערשט. און so די מח איז שוין צוגעוואוינט צו אטעמען, subconsciously פירט שוין דיין מח צו אטעמען, דו טראכסט אפילו נישט אז דו אטעמסט. ס'איז automatic זאך וואס twenty four hours אטעמסטו און דיין concentration איז אפילו נישט דארט און ס'קען אדורך גיין יארן וואס דו טראכסט אפילו נישט איין מינוט איך אטעם יעצט און זיך concentrate ן אויף די mind אויף די אטעמען איך אטעם און so די breathing וויאזוי דו flow סט דיין breathing איז זייער unique צו דיין וועג וויאזוי דו טראכסט, דיין emotions, דיין feeling, דיין סטרעס, און אויב דו האסט אמת'דיגע גוטע וועג וויאזוי דו breathe סט, יא, ווי למשל, כ'וועל געבן פשוט א דוגמא, אסאך מענטשן זענען, מען געבט זיי אזא צינד אן און זיי ווערן שנעל אויפגערעגט, so און אסאך מענטשן דו קענסט זיי געבן א זאג עפעס אדער דאס און זיי זענען calm און רואיג און זענען נישט זיי ווערן נישט שנעל שנעל אויפגערעגט. אויפגערעגטקייט קומט ווייל דיין regular breath איז נישט אינגאנצן און וועגן דעם יענער האט עפעס געזאגט תיכף ומיד האסטו אראפגעגעבן דיין anger דיין כעס אין דיך, יענער כעס קומט פון די נאז ווען ס'שטייט. פון די נשימה. so אויב דו קענסט דיך צוגעוויינען, אויב דו קענסט דיך train ען דיין brain אין א נייע וועג פון אטעמען, און ס'איז דא אויף דעם הונדערטער מהלכים, but just נאר א נייע וועג פון deep breathing, וועט עס release ן so much stress און anxiety און phobiatic. און illusion אין דיך, ס'וועט דיך אינגאנצן completely change ן דיין מהלך וויאזוי דו נעמסט אויף זאכן, און ס'וועט דיך אויך change ן וויאזוי דו גייסט אין דיין day to day activities, stress activities, דא מענטשן וואס קענען פארנעמען pressure וואס נישט, it's all about די breathing, און נישט נאר די emotional זאכן וואס וועט קענען העלפן פאר דיר, נאר physically די physically טאמער דו ביסט pain אדער physically נישט געזונט וועט דיך עס אויך העלפן. די חכמה ליגט דא איז נישט אזוי ווייט וויאזוי מען breathe ט, חכמה איז patience, consistent, טוה עס יעדן טאג א training, אזוי ווי דו גייסט אין די, א מענטש גייט אין exercise אין א דזשים, אונז community גייען מיר נישט צופיל אין gym but מען דארף גיין ווייל די physically body דארף זיך מיטארבעטן מיט די מיט די מיט די נשמה מיט די גוף, די גוף דארף מיטארבעטן, די נשמה ליגט אין די גוף so ס'מוז מיטארבעטן, און so דאס אז דו זעצט זיך אראפ פאר צען מינוט א טאג, פופצען מינוט א טאג. און טון א breathing exercise. און די breathing exercise, מען קען אריינגיין from the beginning, נאכדעם קען מען אריינגיין אין advance, און train ען די brain אטעם אזוי, און צוגעוויינען די brain אויף א certain breathing פארשידענע techniques, און דאס וועט דיך קודם וואס גייט דיך טון איז ס'גייט אויפוועקן דיין אינעווענדיגע כוחות פון די נשמה זיך קענען connect ן צו דיין דיך וואס דאס איז די נשמה, וואס דו זאגסט דיך נשמה נשימה דאס איז איין זאך, דיין אטעמען גייט אריין ביז פילסט אן די oxygen אין די lungs, און פון די lungs גייט עס ווארעמט עס אן דיין הארץ, דאן קילט עס אפ דיין הארץ, וכדומה. און so עס גייט אריין אין דיין מח, עס גייט אריין ביז די פיס, עס גייט אין די בלוט oxygen. און יא, עס איז זייער וויכטיג צו האבן techniques און א מהלך וויאזוי צו אטעמען יעדן טאג, 10 מינוט א טאג צו 15 מינוט א טאג, זעץ זיך אראפ מיט דיר אליינס און אטעם אריין ארויס, פארשידענע מהלכים אויף דעם, אם ירצה השם איך וויל געבן א גאנצע lecture, ווי מען רופט עס א course, וויאזוי צו אטעמען און וויאזוי צו טראכטן בשעת'ן אטעמען, און וואסערע מחשבות צו טראכטן בשעת'ן אטעמען. so אם ירצה השם אין די נעקסטע פאר טעג, אין די נעקסטע פאר וואכן וועל איך אנהייבן א נייע סעריע וויאזוי מען אטעמט, און וויאזוי מען קען אריינגיין טיף אין די אטעמען, און וויאזוי מען קען זיך אמת'דיג connect ן צו זיך און צו זיין נשמה און צו די אייבערשטער דורך אטעמען. ווייל דאס איז א זאך וואס קאסט נישט קיין געלט אטעמען, און ס'איז א זאך וואס מען קען נישט זען, און ס'איז א זאך וואס מען דארף האבן יעדע פאר סעקונדעס, יעדע סעקונדע, און אן דעם קען מען נישט לעבן. so אויב דאס איז דיין לעבן, אויב דאס געבט דיך דיין חיות, מוז זיין דא עפעס מער. מוז זיין אז דו, איינמאל דו כאפסט די נקודה דא, גייסטו קענען אנהייבן צו connect ן זיך צו דיין דיך. ווער ביסטו? דו לעבסט? און ווער בין איך? ס'איז נישט די גוף, ס'איז נאר א illusion דא די גאנצע גוף. ס'איז די אמת'דיגע, די אמת'דיגע איז די נשמה וואס איז connected צו די חלק אלוקי ממעל, וואס דאס איז אמת'דיג דיך. און דורך אטעמען, וואס צדיקים פלעגן טון, און טון אויכעט וויאזוי צו טראכטן, אזוי ווי מ'זאגט א דביקות, א meditation אין די אטעמען, קען מען אנקומען צו גאר גרויסע מדריגות. so, אם ירצה השם מיטן אייבערשטנ'ס הילף וויל איך מערטשעם געבן א lecture course וועגן דעם, און האבן א חבורה וועגן דעם, און קענען מערטשעם אריינקומען אויף א נעקסטע elevation, א נעקסטע level of present, זיין מיט זיך, און קענען זיך אנהייבן צו שטייגן, צו פארשטיין בעסער די גמרא, פארשטיין בעסער, קענען בעסער דאווענען און לערנען. און לאמיר אנהייבן צו ארבעטן צוזאמען אויף די internal אין זיך, און נישט די outernal פון אינדרויסן פון זיך, נישט די outer נאר די inner. און מיר זיך זעהן בעזרת השם ביי די נעקסטע ווידיאו.